Tudert-ik d lxetyar-ik. Tudert-ik d lxetyarat akk imecṭaḥ ara txedmeḍ. Ad textireḍ ad txedmeḍ lmusiqa neɣ ad turareḍ les jeux vidéo. Ad tesɛeddayeḍ snat-agi n sswayeɛ deg waddal neɣ ad truḥeḍ d yimdukal-ik ɣer ssinima. Ad trennuḍ lxedma deg uxxam neɣ ad turareḍ d warraw-ik. Ad temsalaḥeḍ neɣ ad teṭṭseḍ akken tzeɛfeḍ. Ad tekkreḍ neɣ ad ternuḍ ad teṭṭseḍ ciṭṭaḥ. Ad tnadiḍ amek ara d-tawiḍ kter n iṣurdiyen di lxedma-inek, neɣ ad tnadiḍ ɣef win yeɛyan i wakken ad t-tɛawneḍ. Ad tettṣerrifeḍ iṣurdiyen-ik ɣef yiman-ik kan, neɣ ad tettmudduḍ amur deg-sen i wid i ten-yuḥwaǧen. Lukan ad d-nxeyyel amek ara yili yimal-nneɣ, lukan ad s-nezwir i lweqt akka kra n 10, 15 neɣ 20 iseggasen, yerna ad nwali ayen swayes ara d-glun leqrarat-nneɣ, d wanda ara ɣ-ssiwḍent tedyanin i d-nettidir, tili amek ara nɛic ass-agi? Amek ara nextir ad nesɛedday lweqt-nneɣ? Tili ɣef wacu ara nerwel? Amek ara neddu d wid i ɣ-d-yezzin? Tili d acu ara nexdem i wakken ad neqdec xir? Tili d acu ara nexdem i wakken ad nessexdem akken ilaq tukciwin-nneɣ d tezmarin-nneɣ? Imal-inek deg-s aṭas n lxetyarat, yerna ad yebdu seg wass-agi.